Oditris, oditer, bon apremidi. Florence, bon apremidi. Bon apremidi, Terence. Bon apremidi a tous. Zordi, bann otorite amerikenn pe demann bann vwayazer evit vinn Moris akoz propagasion korona dan pei. Enn rapor ki finn randi piblik a 2 semenn de nou grann reouvertir. Ki lefe sa pou ena lor nou sekter tourism? Dan kelke minit, nou pou al ekout le Deputy Prime Minister, Minis di Tourism, Steven Obeegadoo, ki pou koz lor la reouvertir de frontier, Florence. Enn konferans de pres ki zot pou kapav swiv lor Radio Plus ek lor nou paz Facebook, defimedia.info. Nou pou et fixe zisteman sur le protokol saniter ki pou adopte pou la reouvertir des frontières prévue, la réouverture complète frontière ki prévu le 1er octobre. Antretan, bann operater, zisteman, touristik pa insensib a klasman Moris kouma enn destinasion a haut risque par Centre américain de contrôle de maladies et de prévention, alor ki lezil vwazinn, kouma Madagaskar ek Komor, finn klase dan premie kategori, swa kot ena enn risk feb par rapor a Covid-19. Destinasion Moris pran donk enn sal kou a 2 semenn de reouvertir konplet nou frontier. Ki reperkision sa rapor la pou ena lor nou lindistri touristik? Eski touris pou boud la destinasion Moris? Ki stratezi la MTPA, zisteman, pou adopte pou ranvers latandans? Otan de kestion ki nou pou aborde set apremidi avek nou bann diferan intervenan. Avek nou lor plato set apremidi, Sen Ramsamy, Managing Director de Tourism Business Intelligence. Bon apremidi. Bon apremidi, Florence. Bon apremidi, Terence. Bon apremidi tou lemonn. Biensir, se enn emision ki zot kapav swiv an live lor nou paz Facebook di Défi Média. E biensir, zot kapav koumans apel nou lor le 208 49 99, 208 59 99. Sen Ramsamy, a lavey, zisteman, reouvertir frontier, Centre américain de contrôle de maladies finn klas Moris kom destinasion a haut risque. Ki, zisteman, linpak sa klasifikasion la pou ena lor nou sekter touristik? Mersi pou sa kestion la, Florence. Mo pou reponn ou sur de nivo. Premierman, antan ke Managing Director de Tourism Business Intelligence, me osi antan ke patriot pou nou pei. Nou pei pou ouver apre tan de mwa de konfinnman, malgre ki nou finn ouver an zwiye, larepriz finn tre, tre lant, kouma nou ti expect deza. Donk, wi, CDC finn tir enn kominike avan yer pou dir ke Moris li trouv lor lalis rouz des Américains. Me sesi di, mo'nn remarke, mo'nn verifie avan mo vini, Lafrans pa finn met nou lor lalis rouz. Langleter pa finn met nou lor lalis rouz. Langleter, depi lontan, nou lor lalis oranz opre des Anglais. Nou bann marse prinsipal. Amerik, li pa enn marse prinsipal pou nou, li tre minim an term darive, me nanpes, nou pa kapav minimiz so linportans, dou lanesesite pou plis de disiplinn. Sen Ramsamy, nou pou al swiv toutswit lakonferans de pres de Biensir, nou pou revinn lor lakestion. Oditer ki pe ekout nou a lokazion sa konferans de pres la. Kouma nou Premie Minis finn deza anonse, le 1er oktob, se la reouvertir, se dat de la reouvertir. Ki savedir reouvertir? Savedir ki pou ena boukou plis avion ki pou vinn Moris. Zot pou rapel ki avan lemwa ziyet, pa ti ena ditou avion, zero avion ki ti pe amenn pasaze lor enn baz komersial. Zordi, nou finn ariv apepre 15 vol par semenn, parski reouvertir fer par letap, e apartir di mwa doktob, nou pou ariv 60 vol par semenn. Reouvertir, se dabor pli boukou avion vinn Moris pou amenn pli boukou pasaze, sirtou touris, e nou, kom pei, nou ofer pli boukou fasilite pou ki pasaze ek touris vinn Moris. Ou andrwa dimande, be kifer bizin fer reouvertir? Li bon nou rapel ki depi mars de lane dernier, enn bann ane edmi, nou frontier li ferme. Tourism, ki enn pilie de nou lekonomi, an zenou. E tourism, se pa zis bann gran lotel. Tourism, se tou dimoun ki travay dan lotel, tou dimoun ki fourni lotel, li kapav enn planter legim, li kapav enn prodikter frwi, li kapav bann teknisien, bann zouvriye. Le tourism, se tou dimoun ki travay otour de bann lotel, seki travay lor laplaz, bann operater bato dan lagon, bann taxi lotel, bann taxi laeropor, bann restoran. Anfet, se tou nou lakot, tou sa bann vilaz lor lakot ki viv par le tourism. Mo minister finn kalkile ki, dan enn fason direk ou indirek, le tourism, se 100 000 dimoun ki viv par le tourism. Kan mo dir ou 100 000 dimoun, se 100 000 fami. E donk, kan mo dir ou tousala, ou finn konpran ki si nou le protez lanplwa, protez bouse manze 100 000 fami dan Moris, reouvertir oblize. Si nou pa fer reouvertir, nou pe koz lotel ferme, nou pe koz dimoun perdi travay, nou pe koz bann ti lantrepriz, restoran e lezot ki fer fait, nou pe koz nou lekonomi nasional ki res anpann, parski si 100 000 fami napa gagn lamone pou depanse, pou konsome, se tou lezot sekter lekonomi ki afekte. E se pou sa ki, parey kouma pratikman tou pei dan lemond, Moris oblize reouver so frontier pou akeyir bann pasaze e bann touris. Me ou an drwa poz kestion, dir, be eski se le bon moman? Parski ou tann dir ki bann ka pe exploze dan Moris, partou, partou ena ka Covid, e ou gagn drwa dimande, be eski li pa danzere pou reouver nou frontier aster la? Les mo rapel ou ki la priorite du gouvernman e du Premie Minis finn touzour lasante de nou popilasion. Se pou sa ki kan nou ti bizin e nou ti kapav fer li, nou pa finn ezite pou ferm partou, barikade, fer enn lockdown total. Answit, nou finn dekonfine gradielman. Nou finn gagn enn deziem lepizod Covid an 2021, nou finn bizin repas par enn period de konfinnman e nou rekomans dekonfine parski gouvernman finn touzour dir li, bizin fer enn balans ant lasante, proteksion lasante e lekonomi. Dimoun bizin protez so lasante, me li bizin osi sorti al travay pou li gagn so lavi, pou li ramenn lamone dan lakaz, pou li nouri so fami e pou fer devlopman. Donk, gouvernman toultan rod fer enn bon balans ant protez lasante dimoun e protez lanplwa e bouse manze bann dimoun. Balans ant lasante e lekonomi. Sa balans la, li sanze dan diferan moman, dapre progre ki nou fer. E zordi, li nou devwar donn ou bann fe, bann sif, dir nou exakteman kot nou ete. E mo le prezant ou enn premie graf, enn premie grafik ki finn realize par Lorganizasion Mondial de la Sante, ou trouv so logo lao, apartir de bann sif ki konpile par Lasante Piblik. Sa graf la ki li montre nou an ble, li montre nou le nomb de ka lokal. E ou pou trouve ki, an 2021, nou finn ena enn ogmantasion ka Covid apartir lemwa zwiye, avek enn pik dan lafin zwiye, ver lafin zwiye, e enn deziem pik ver lafin out. Deziem lalign oranz ki ou trouve, sa se enn average, enn mwayenn ki Lorganizasion Mondial de la Sante inn kalkile par semenn. E seki bien, bien interesan, se ki nou trouve ki apre lafin zwiye, nou lor enn kourb desandant. Savedir ki le nonb de ka pe diminie an mwayenn, kot nou sorti pratikman enn mwayenn de 330 ka a lafin out pou vinn a enn mwayenn de 161 ka, preske lamwatie, a lami septanm. Donk sa se latandans e li bien ankourazan ki nou pe progrese dan diminie le nonb de ka Covid. Le tit lao, li montre laperiod, nou kalkil sa lor, anfin, nou kalkil sa, l'OMS finn kalkil li lor period mars a septanm, lor baz d'enn nonb total de 13 379 ka ki finn gagne dan sa period la, ka pozitif. Deziem grafik ki mo ti le montre zot, parski nou le donn zot laverite apartir de bann fe e de bann sif, se le nonb de mor, le to de fatalite. Evidaman, sak dese, se enn dese de tro. E nou leker al ver bann fami ki finn perdi enn dimoun lakoz Covid. Me bann spesialis, bann epidemiolozis, zot analize ki poursantaz de dimoun ki ena Covid desede. E seki sa grafik ki l'OMS inn prepare la montre nou, se ki si ou konpar nonb total de dimoun a enn moman done ki ena Covid, ki Covid pozitif, e ou get ki kantite dimoun inn desede avek Covid lor mem period, get ki ou trouve. Ou trouve ki de semenn an semenn, nou finn sorti 3,03% an avril 2020 pou ariv 0,34% an se moman. Ki savedir? Savedir ki an avril 2020, lor 100 dimoun ki ti kapav gagn Covid, 3% dimoun ti pe desede. Zordi, lor 100 dimoun ki gagn Covid, nou finn ariv a 0,3%. Donk, dimoun get ki kantite lamor zot tande toulezour. Me kan ou konpar le poursantaz de dese avek kantite dimoun ki gagn Covid, le to, seki bann exper apel fatality rate, e anba, inn marke kouma kalkil li, pou ki nou fer tou dan latransparans, nou trouve ki le risk pou enn dimoun ki gagn Covid mor avek Covid finn bien, bien diminie. E sa, li lakoz kifer? Premie, vaksin ki protez dimoun. Mem kan enn dimoun inn gagn Covid, vaksin la protez li, kot li ena mwins sans devlop enn form grav de Covid e mor. E deziem, se ki ena enn meyer priz an sarz medikal. Setadir lamedsinn asterla pli kone kouma okip enn dimoun ki malad avek Covid, pou donn li medikaman, pou donn li tretman ki donn li enn pli gran sans sape. E mo anvi osi prezant zot enn trwaziem grafik, touzour prepare par l'OMS, apartir de bann statistik konpile par Lasante Piblik, e ki bien, bien interesan. Sa enn grafik la, an rouz, li montre ou le to de reprodiksion de Covid. Alor, sa se enn kalkil bien teknik, me ou pou trouve ena enn laliny pointiye an ble. Si sa laliny, alor, lor sa laliny pointiye an ble la, savedir enn dimoun ki ena Covid, li pe transmet Covid a enn dimoun. Se le fakter R egal 1. Kan laliny rouz la, li lao sa laliny ble la, savedir enn dimoun, li pe fann Covid avek boukou plis dimoun. E kan li anba sa laliny ble la, savedir le nomb de ka de Covid pe diminie, parski enn dimoun, li pe transmet Covid a mwins ki enn. Si ou konpran seki mo le dir statistikman. Donk, laliny rouz, li montre ki ant mars avek zordi, le taux de transmission de la Covid inn diminie gradielman ziska ki linn vinn anba laliny ble. E sa, li tre inportan pou kone si ou pe metriz Covid, pou anpes li fane, le nomb ogmante ou pa. Sa, se lafaz desandant depi lafin out ki pe permet nou fer sa. Me seki interesan, se sa, seki an zonn. Seki an zonn, li montre nou le poursantaz de nou popilasion ki plennman vaksine. E ou konklizion, kan ou get sa, se ki avek le vaksin ki introdwir apartir de me de sa lane la, plis nou pe gagn dimoun vaksine, mwins le taux de transmission de la Covid ete. E sa osi, leson ki nou bizin tire depi ladan, se ki ena boukou lespwar ki le vaksin amene pou lapopilasion an term metriz Covid. Donk, mo finn roule atraver sa bann lanaliz statistik ki vinn de l'OMS, ki bann dimoun ki pe ekout mwa, ki kontan fer matematik, kapav kalkile par zot mem. Mo terminn seki mo ti ena pou dir taler la par vaksinasion, pou dir ou ki kantite vaksinasion finn permet nou avanse. Ou pou rapel ki le Premie Minis e le gouvernman finn touzour dir, avan ki nou reouver nou frontier, avan ki nou ouver lebra e nou akeyir boukou plis pasaze ek touris, nou bizin ariv omwin 60% de nou popilasion plennman vaksine. E zordi, kot nou finn arive? Dapre bann dernie sif yer, bann sif soso ki nou fek gagne yer, le poursantaz de lapopilasion ki plennman vaksine, linn ariv 62%. Me 67% inn fini gagn enn premie doz. E kan enn dimoun fer enn premie vaksin, be li preske sir ki li pou al fer so deziem vaksin. E donk nou kone ki dan kelke semenn, se 67% de nou popilasion ki pou finn plennman vaksine. Aster la, kan nou dir popilasion, me nou bizin get sirtou seki an drwa vaksine, bann adilt, bann dimoun ki ena 18 an ou plis. E kan nou pran bann sif vaksine, nou frap li lor le nomb de adilt dan Moris, anfet, seki nou trouve, se ki 81% de tou bann adilt dan Repiblik Moris finn fini vaksine plennman, e seki finn fer premie doz, nou finn ariv a 88%. Donk, dan kelke semenn, nou to de popilasion vaksine, popilasion li pe sorti 62%, li pe ariv omwin 67%, le deux tiers. E o nivo de lapopilasion adilt, nou pe sorti 81% ki deza vaksine, nou pe ariv koste avek 90%. Donk, enn gran progre o nivo de lavaksinasion. E nou pa fini remersie le minister de la Sante, le minis e tou so staff, ki malgre tou bann danze, inn fer enn travay remarkab e pe kontign fer li. E nou remersie osi lapopilasion pou, malgre tou bann fake news, tou bann kanpagn kont le vaksin, inn fer so latet travay, li finn lir, li finn gete ki pe fer deor, ki bann dokter pe dir, e li finn al fer li vaksine. avek rezilta ki nou trouve kot dimoun pli bien proteze. Me nou'nn gard parol. Dan leka de Rodrig, letan nou'nn get releve kot nou'nn arive yer, nou'nn ariv 42 % de lapopilasion ki plennman vaksine e 53 % avek enn premie doz. Nou realize ki nou pa pou neseserman ariv 60 % alafin di mwa de septanm. E donk, yer, le High Level Committee, prezide par le Premie Minis, inn pran desizion ki, dan leka de Rodrig, an konsiltasion avek gouvernman rezional Rodrig, nou pou report lareouvertir o 1 novanm. Seki ve dir, le protokol ki existe zordi, li pou res an plas, san ki ena bann vol komersial lor Rodrig pou amenn enn ta dimoun ziska le 1 novanm, parski nou res gouverne par bann prinsip, prinsip ki nou ti dir, seki nou inn dir nou fer, nou ariv 60 %, lerla nou reouver. Donk, lavaksinasion, ala sitiasion kouma li ete, e nou bizin kontigne. E la, mo pou montre zot enn lot grafik de l'OMS ki bien, bien interesan. Nou ena de pie chart, de diagram. Premie, li konsern 2020. Covid an 2020. Ki ou trouve an 2020, 74 % dimoun ki gagn Covid ti asinptomatik. Savedir zot pa santi ki zot malad, zot pa gagn bann sign de Covid. E le poursantaz ki ti sinptomatik, savedir li santi li. Li kapav gagn enn ti form Covid, lagorz grat-grate, latet fer mal, kourbatir, touse, ou li kapav vinn enn form grav de Covid, sete 15 %. Asterla, konpar sa avek bann sif ki l'OMS inn analize pou 2021. Le poursantaz ki asinptomatik, ki gagn Covid, me li pa santi nanye, inn sorti 74 %, inn ariv preske 92 %. E le poursantaz dimoun ki sinptomatik, se zis 8 %. Lakoz kifer? Ki finn sanze ant lane dernie ek sa lane la? Dimoun dir, be, ena pli boukou varyan sa lane la. Ena pli boukou ka Covid. Dimoun tande, be, ena pli boukou dimoun pe mor. Me laverite, se ki gras o vaksin, pli boukou dimoun ki gagn Covid, zot pa santi nanye, zot pa devlop bann sinptom. Donk sa, se enn largiman tre for ki l'OMS finn donn nou pou ankouraz dimoun ki pa ankor vaksine, kontigne vaksine. Azordi, si nou pran apartir de sa, nou realize ki lor 100 dimoun ki gagn Covid, zis 8 ki pou santi li pa normal, ki pou devlop bann sign. E letan nou inn dimann l'OMS kalkil pou nou dan sa 8 % ki, ou va dire, santi li enn tipe malad, be komie ki pou malad serye, ki bizin admet ICU, swa pou met mask loksizenn, swa pou intibe, pou bizin laparey pou ed li respire, respirasion artifisiel, le poursantaz, tann mwa bien, se 0,2 %. Donk, li vre ki le nomb de ka de Covid finn ogmante boukou depi zwiye. Li pe diminie depi lafin out, me li res boukou. Li vre ki ena dimoun ki mor avek Covid. E nou leker fer mal pou sak dimoun ki mor. Me kan ou get latandans, ou realize ki zordi nou finn bien progrese, ki mem ki Covid li la, li mwins danzere pou lapopilasion an zeneral, gras o vaksin, gras a bann mezir baryer, gras o swin medikal ki lasante, le sistem de lasante pe kapav donn nou. Mo pou vinn asterla lor tourism. Mo finn donn zot enn lapersi zeneralman sitiasion saniter dan pei, sitiasion Covid, sitiasion vaksin, me Dan domenn tourism, ki sa le dir? Resaman, nou finn gagn enn move piblisite avek enn lorganizasion amerikin ki apel CDC. Alor, sa lorganizasion la, ki li fer? Li kalkil bann sif lor 28 zour. Li fer li lor enn long peryod, bann Eropeen kalkil lor 14 zour. Li kalkil lor 28 zour e li gete si dan sa 28 zour la, finn ena plis ki 500 ka par 100 000 popilasion. E se baze lor sa kriter la ki linn pran Moris, mo pa kone dan ki peryod linn kalkile, probableman sa peryod fin zwiye, fin out, kot nou ti ena pli boukou ka, e linn met nou lor enn kategori kot li konsey dimoun dan Lamerik, be, fer atansion si ou pe al dan sa bann pei la. Me natirelman, kan nou gagn sa, nou telman etone ki nou al fer resers. E nou trouve ki lor sa lalis kot inn met nou la, pena enn, de, trwa pei sa. Ena 50 pei ou plis. E dan parmi ki'nn klase dan zone, on va dire, danzere, be ki bann lezot pei ki ena? Dan parmi, ena Lizrael, samem pei ki fer plis vaksin ki tou, ki parey kouma nou, li'nn gagn bann ka plis, ki'nn revini, enn lot lepizod Covid, me li pe kapav manz ar li parski so popilasion vaksine. Nou dan mem kategori ki Lafrans. Lafrans lor sa lalis CDC la. Langleter lor sa lalis CDC la. Laswis lor sa lalis CDC la. Lespagn lor sa lalis la. E seki mo pe dir ou, ou kapav al verifie lor internet. Ou al lor sit CDC e ou verifie seki mo pe dir ou, ki kan finn met nou lor sa lalis la, se enn lalis ki konpran boukou pei, ikonpri bann pei de referans dan lalit kont Covid, kouma Langleter, Lafrans, kouma Lizrael avek so to de vaksinasion. Bon, be, ki sa oule dir pou Moris? Ki sa oule dir pou Moris? Nou, nou finn fer nou travay, nou finn al gete, be, depi le 15 zilyet, komie pasaze finn rant Moris. Li bon zot kone ki o total, nou ena ant le 15 zwiye e le 14 septam, 9367 pasaze ki'nn rant Moris. Nou pe koste ar 10 000. Ladan komie finn dekouver ki zot ena Covid? Atraver bann tes ki nou fer lor, kan zot arive, zour 0, zour 7, zour 14. An tou e pou tou, 45 dimoun. Letan nou kalkil li an term poursantaz, li fer nou mwins ki 0,5 %. Mwins ki enn dimoun lor 200 dan parmi bann pasaze ki arive, ki ena Covid. Parski le sistem marse. Nou sistem ki nou'nn met an plas depi bien, bien lontan, ki avan ki enn pasaze vinn Moris, li bizin fer enn PCR, enn tes PCR deor. Kan li ariv Moris, li reteste, e li reteste ankor, sa permet nou evite ki bann dimoun ki ena Covid vinn Moris e nou arive protez nou pli bien. Ki pou arive apre le 1er oktob? Les mo explik sa bien pou ki dimoun konpran. Kan le 1er oktob nou fer reouvertir frontier, sa pa le dir ki nou pe dir bann pasaze ki sorti partou dan lemond, pran tou seki ou ena, pran ou Covid, tou vini, lebra ouver, nou pe akeyir ou, non. Pou bann dimoun ki pa vaksine, nou pa anpes zot vinn Moris, me zot bizin fer zot tes PCR avan ki zot pran avion pou vinn Moris. Letan zot ariv Moris, zot al an karantenn, parey kouma avan le 1er oktob. Zot pou al fer 14 zour de karantenn dan enn lasam, san okenn kontak avek dimoun andeor. Zot pou fer zot tes zour zot arive, setiem zour, 14em zour, lasante pou okip zot, asire ki zot pa mank nanye, avek enn swivi pou ki pena risk ki dimoun ki ena Covid, li, kouma li rantre, li vinn kontaminn dimoun. Pou bann pasaze ki finn vaksine plennman, fully vaccinated, omwin 2 semenn avan ki zot vinn Moris, se la ki ena sanzman. Zot pou touzour fer zot vaksin avan ki zot gagn drwa pran avion pou vinn Moris. Zot pou bizin montre enn rezilta vaksin, pa vaksin, pardon, tes PCR, fer zot tes dan enn laboratwar akredite opre de l'OMS, montre enn rezilta negatif pou zot gagn drwa rant dan avion. Zot pou, a larive a Moris, refer enn tes, epi, odela 5 zour, zot pou bizin fer ankor enn tes. Pa pou ena karantenn pou bann pasaze plennman vaksine, me ki'nn fer tes avan vini, ki zot pou fer tes a larive e zot pou fer tes apre 5 zour. Apre, nou bizin rapel ki pou bann touris ki pou al dan bann lotel, ki bann prekosion ki nou pe pran? Zordi, kouma sa touris la, li rant lor avion, tou dimoun, tou bann staff lor avion Air Mauritius, mo pe koz pou Air Mauritius, nou konpagni nasional, zot vaksine. Li ariv dan laeropor, tou dimoun ki andrwa travay dan laeropor, li oblize vaksine. Li pran enn transpor pou al dan enn lotel, tou dimoun ki pou sarye li, li kapav enn sofer dan bann konpagni ki fer transfer laeropor lotel, li kapav enn sofer taxi, parski bann sofer taxi pe rekoumans travay apartir le 1er oktob, sa dimoun la, li oblize vaksine. E pa zis vaksine, li'nn gagn enn formasion. La, dan bann dernie zour, ena 900 sofer taxi lotel, laeropor ek lotel ki'nn fini gagn enn formasion. Li rant dan lotel, tou dimoun ki vinn travay dan lotel oblize vaksine. Donk, gouvernman pe reflesi ki bizin fer, pe travay lor ki bizin fer pou ki anmemtan nou protez sa touris ki pe vinn Moris, ki li gagn lanvi, li gagn kouraz, li gagn konfians pou li vinn dan Moris. Lot kote, nou protez nou popilasion, nou lepep, pou ki li gagn enn proteksion par rapor a dimoun ki pe vinn depi deor. Ou pou dir mwa, me pou ena risk. Biensir, pou ena risk. Ena touzour risk dan lavi. Kan gramatin, mo kit mo lakaz pou al travay, kan gramatin ou kit ou lakaz pou al travay, ou pou pran bis, ou pou pran metro, ou pou rant dan enn loto, ou pou al dan ou plas travay, ou pou travay, li normal ki ena plis risk ki si ou res dan ou lakaz. Me nou tou bizin sorti pou al travay, pou nou gagn nou lavi, pou nou nouri nou fami, pou nou fer enn devlopman. Donk, seki inportan, se pa ki nou pa pran risk ditou, me ki nou pran bann risk ki nou'nn bien reflesi, ki nou'nn bien kalkile. Zordi, nou pena leswa ki fer reouvertir. Me seki inportan, se ki nou pran tou prekosion pou ki kan nou fer sa reouvertir la, nou pran le mwins risk posib. Finn ena bann koze, ah, be si ka Covid ogmante. Wi, ena enn risk ki ka Covid kapav ogmante, parski nou'nn trouve, an mars lane dernier, nou ti gagn Covid, li'nn diminie, nou pei ti res ferme, me Covid inn revini, nou'nn gagn deziem lepizod an mars, an ziye, enn kout li'nn monte, out li'nn monte, apre li'nn redesann, se larealite Covid. Tou pei dan lemond, pran depi Lizrael, le pei le pli vaksine, ziska pei pli mizer, li trouv Covid monte, desann, monte, desann. Le risk, li touzour la. Me sa pa le dir ki nou bizin res ferme, parski nou pa kapav res ferme. Okenn pei dan lemond pa kapav res ferme. Si napa, pei la koule, dimoun perdi travay, dimoun pa pou ena manze. An term de risk, kestion dimoun inn poze, be eski pou ena plas dan lopital? Eski pou ena ase lili pou dimoun si nomb ka Covid ogmante? Eski dan ICU, dan ENT pou ena ase plas? Eski pou ena ase loksizenn? Eski pou ena ase ventilator, bann laparey pou ed dimoun ki napli kapav respire atraver respirasion artifisiel kontign viv? Alor, natirelman, kom minis tourism, o nivo, mo'nn soulev lakestion o nivo di High Level Committee, le Premie Minis finn swiv sa kestion la zour apre zour. Depi enn bon bout letan, le minister de la Sante ena enn plan ki apel sa Preparedness Plan. Se enn plan oka ki ena enn ogmantasion nomb Covid, kouma fer, eski nou ena kapasite pou reponn lapel? E le minister de la Sante, le minis de la Sante, finn prezant bann dokiman ki montre nou, dez azordi, nou ena kapasite. Nou ena plas pou dimoun ki gagn Covid dan nou bann lopital rezional. Nou ena plas pou dimoun ki gagn Covid dan lopital ki'nn rezerve pou bann ka Covid serye, lopital ENT, lopital pli modern ki nou ena dan Moris. Nou ena loksizenn dan pei, ena bann prodikter, bann fourniser, pardon, loksizenn, e dan nou ENT limem li kapav prodwir loksizenn ki bizin. Donk, nou pa prevwar problem o nivo de loksizenn, dapre seki le minister de la Sante dir nou. E an se ki konsern ventilators, kan nou pran tou bann ventilators ki nou ena dan ENT, plis seki existe dan lezot lopital, nou konvinki ki nou ena lakapasite pou fer fas a bann danze ki kapav vini pli divan. Natirelman, sa pa le dir nou al dormi. Nou veye, nou swiv bann tandans e nou kontigne travay pou nou ranforsi nou kapasite, parski nou pa kone konbien letan Covid pou avek nou e nou pa kone ki form li pou pran. Donk, mo pou termine par enn konparezon. Lor prosin tablo, enn konparezon ki disponib lor internet, hein, nou servi bann sours ki bien koni, ki respekte lor internet, Worldometer, World in Data. Nou pran de indikater, komie ka par 100 000 popilasion. Savedir nou pran le nomb total a Moris de ka ki finn gagne Covid an tou o total. Dan Moris, nou ena 1 250 000, 60 000 apepre dimoun. Donk nou diviz li par 100 000 e ki nou trouve? Dan Moris, nou finn gagn, de le debi, 1082 ka par 100 000 dan lapopilasion. Nou get bann pei dan larezion. A La Réunion, li preske 6000. Ti Sesel, ki malerezman finn bizin reouver vit avan ki li reysi vaksinn so popilasion, parski li depann totalman lor touris, li'nn ariv preske 21 000. Lafrik di Sid, ki enn pei kanmem pli ris, inn ariv preske 5000. Get konparezon Moris avek bann pei larezion. An term de mor par 100 000 de lapopilasion, di a Covid, hein, akoz Covid. Moris, 4 par 100 000 popilasion. La Réunion, 40. Sesel, 111. Lafrik di Sid, 142. E mo finn dimann osi mo bann kolaborater dan minister tourism, get bann sif fully vaccinated. Zordi, dan larezion Afrik, Losean Indien, nou enn bann pei ki ena enn pli for to de vaksinasion. Enn pei ki divan nou, se Sesel, ki'nn koumans pli boner. Zordi, nou'nn pratikman ratrap Sesel an term to de vaksinasion, e nou bien divan La Réunion, ki pa ankor vaksinn 50 % de so popilasion, e nou boukou divan Lafrik di Sid, ki malgre so bann mwayin, malerezman, pa finn kapav vaksinn 13 % de so popilasion. Me sa, ou pou dir mwa, be se bann pei dan larezion. Nou ena enn dernie tablo ki mo pou montre ou, nou fer mem konparezon avek bann pei devlope, bann pei pli devlope, pli ris ki nou. Lafrans, Langleter, Kanada, Etazini Lamerik. E nou konpar bann mem indikater, nomb de ka par 100 000 popilasion, nou finn gagn 10 fwa mwins ki Lafrans, 10 fwa mwins ki Langleter, kat fwa mwins ki Kanada e 12 fwa mwins ki Etazini Damerik. nou konpar le nomb de dese par 100 000 popilasion, e sa bann sif la, zot kapav al verifie. Se pa bann sif ki mo pe invante, se bann sif ki disponib lor internet toutswit la. An term de nomb de dese par 100 000 abitan, Moris 4, Lafrans 177, Langleter 197, Kanada, ki fer bien, limem li ena 72, e Lamerik 206. An term de poursantaz de vaksinasion, nou pe koste avek bann pei devlope. Nou pa ankor, nou fer pli bien ki Lamerik, nou zis deryer Lafrans ek Langleter e enn tipe deryer Kanada. Donk, tou sa pou dir zot, an konklizion, ki nou finn travay dir pou prepar sa reouvertir di 1er oktob. Ena dimoun pou dir nou, non, pa ti bizin ouver le 1er oktob, bizin atann le 1er novam. Lot pou dir nou atann le 1er desam. Lot pou dir nou atann lane prosenn. Lot pou dir nou, be atann kan nepli ena Covid. Me nou bizin, nou premie devwar, proteksion lasante, e toutswit apre, se protez travay, bouse manze, lanplwa de bann Morisien. Nou pe pran desizion, nou finn pran desizion, Premie Minis finn anons li pou reouver bann frontier nou pei le 1er oktob, parski nou finn get tou seki mo fek montre ou. Pa bann koze dan ler, me bann fe ek bann sif. Finn ena boukou travay, boukou progre. Kouma dan tou kiksoz, kan ou get enn ver, ou swazire, swa ou trouv li lamwatie vid, tou negatif, oubien ou trouv li lamwatie plin e ou get le kote pozitif. Reouvertir, se lespwar. Se lespwar pou sa 100 000 fami ki pandan enn bann ane edmi per pou zot lavenir, pa kone si pa kas pou rant dan lakaz, si pa zot pou gard zot travay. Se enn lespwar ki nou revinn a enn sertenn normalite. Avek tou bann prekosion, natirelman, me ki nou revinn a enn kiksoz, a enn sitiasion dan nou lavi inpe normal, kouma ti ete avan Covid. Nou bizin reisi. Nou bizin reisi kouma enn sel lepep. Konba pou reisir lareouvertir, li pa konsern zis bann propriyeter ek bann travayer lotel sa. Li pa konsern zis gouvernman sa. Li konsern tou nou popilasion. Se enn batay ki nou bizin reisi, nou bizin gagne ansam kouma enn sel lepep. Mo espere ki seki mo'nn koz avek ou zordi, li finn kapav ekler ou lespri lor ki savedir reouvertir, kifer nou pe fer reouvertir, kouma nou pe fer reouvertir e ki manier nou pe pran tou prekosion pou ki ena mwins risk posib a ou lasante. Nou kont lor ou soutien pou ki ansam nou reisi reouvertir le 1er oktob. Nou kont lor ou soutien pou ki ansam nou garanti lavenir de sa 100 000 fami morisien e nou garanti larelans de nou lekonomi e ki devlopman rekoumanse akselere dan nou pei. Mersi. Si ena kik eklersisman, kik kestion, avek plezir. De Radio Plus, bonjour. Eski ou kapav dir nou, ofet, par rapor a sa graf ki ou finn prezante pou l'OMS, ena enn moman kot ou finn koz bann mor, ki le taux d'incidence est en chute, sof ki lane dernier, nou ti not selman 10 dese, alor ki sa lane la, li an ogmantasion. Eski ou kapav explik nou zisteman le kontras, parski nou pa pe konpran ki, kouma... Bien sir, bien sir. Mo pou explik ou, e ou kapav osi, natirelman, apros l'OMS e so bann epidemiolozis pou zot explik ou sa plis. Laformil de kalkilasion, li la. Donk, zot get le taux cumulatif de mort, de décès dus à la Covid, miltipliye par 100, e zot diviz li par le nomb kimiltif, savedir ou azout tou bann ka, inporte e lokal. Donk, lerla, li exprim li kouma enn poursantaz. Donk, a avril 2020, kan ou ti azout tou bann ka de Covid ki finn arive ziska 20 avril 2020, ou konpar li avek le nomb total de dese ki finn ena a sa moman la, li donn ou 3,03%. Kan ou azout tou bann ka ki nou finn gagne ziska mintnan, e setadir le 14 septam de 2021, ou fer mem lexersis, ou konpar le nomb de mor o total ki atribie a la Covid avek le nomb total de ka, sa poursantaz la, se sa ki bann spesialis, mo parey kouma ou, mo pa ti konn sa avan, bann epidemiolozis ki explik mwa, zot apel sa case fatality rate, se sa ki l'OMS a Moris li pran, li avoy so kartie zeneral, ki konpile e fer bann analiz e bann konparezon ant tou bann pei dan lemond. Donk, nou pa get zis enn sif absoli, me nou get enn poursantaz di total de ka de Covid. Voilà. Zis enn de prosenn kestion, silvouple. Kouma ou pe rod zisteman inspir lakonfians de bann vwayazer, me aster ki zot pe anons zot plan pou lareouvertir e bann sanzman ki pe ena, alor ki nou kone ki ena ankor bann kwak pe note, nou fek aprann resaman ki... Pardon, alor ki nou kone ki ena ankor? Ena ankor bann fay, ankor le sistem, ena ankor bann dimoun ki dir. Wi, wi, bien sir. Nou pe note o kotidien ki ena bann zafer ki pa ankor o pwin o nivo di plan. Wi. Donk, eski ou pe koz bann risk taler la? Eski ou pe zisteman imazine ki risk zisteman sa kapav koze kouma bann touris pou aprann ki zot pe vinn dan enn pei kot nou pe aprann ki bann staff ki travay avek bann dimoun pozitif deza pe rann kot zot, zot pena mem tes pou evalie si zot negatif ou pozitif, zot pe rant ek zot fami, e sa kapav prolifer ankor dan popilasion. Sert, ou finn koz bann dimoun ki vaksine, me sa risk la, li ankor pir pou nou limaz, pou nou pei, pou petet bann fitir vwayazer. Eski zot finn evalie zisteman sa? Alor, premierman, nou bizin konpran ki amezir sitiasion Covid sanze, stratezi pou konbat Covid sanze. Lane dernier, an 2020, kan nou ti fek dekouver seki apel Covid, e ki boukou plis dimoun ti pe malad avek Covid, 25%, mo krwar 26%, dapre seki nou ti trouve taler la, si nou kapav reget sa, le de pie charts ki nou ti ena, sa moman la, lapriorite pou Moris, e sete lastratezi dan boukou pei, sete teste le maximum, trase pou gagn tou dimoun ki kapav Covid pozitif e izol zot. Azordi, lasitiasion finn sanze drastikman. Zordi, nou kone ki 92% dimoun ki gagn Covid, li pa pou santi nanye, li pa pou malad avek Covid. Zordi, nou stratezi, li diferan. Nou bizin teste dimoun ki so risk ena Covid boukou plis, ki ena bann sign, ki finn an kontak avek enn dimoun Covid pozitif, e nou bizin pran li an sarz, fer enn swivi medikal, nou bizin protez bann dimoun ki pli vilnerab, e nou kone ki sa bann dimoun la ete, bann dimoun aze, get lalis bann dimoun ki desede, bien, bien rar ou trouv enn dimoun anba 50 an. Zeneralman, se bann dimoun pli aze, bann dimoun pli frazil parski zot ena lezot maladi, e nou bizin protez zot. Donk, lastratezi inn sanze. Dan lotel, zordi, nou finn boukou evolie dan nou protokol. Tou bann dimoun ki al dan lotel bizin vaksine, e si ena enn ka pozitif, tou bann dimoun, nou pa pran tou staff lotel, nou al teste, me bann dimoun ki finn an kontak. E se mem zafer dan enn biro, dan enn lie de travay. Donk, nou bann protokol inn evolie an fonksion sanzman dan sitiasion Covid. E seki Moris, sa levolision ki nou ena la, nou gete ki fer deor e nou inspir nou de bann diferans dan stratezi ki inplemante dan diferan pei, avek rezilta ki Moris zordi, li dan enn sitiasion similer avek Singapour. Gramatin, mo ti pe koz avek lanbasader singapourien pou Moris, e li, nou dan mem sitiasion ki Langleter, kot wi, le nomb de ka ogmante. Dan labsoli, ena pli boukou de ka de dese, malerezman, me an term de risk, de poursantaz de dimoun ki tom malad, e tom malad serye, mo donn ou enn sif, 0,2% de bann dimoun ki dan bann sitiasion serye kot bizin rant dan ICU. Donk, li grav pou sa bann dimoun la. E nou bizin kontigne protez dimoun par vaksin, kontigne fer dimoun konpran zes baryer, epi pran enn swin spesial bann dimoun ki vilnerab. Se sa lastratezi, ou dir mwa ena bann fay, me wi, personn pa parfe, ni ou, ni mwa, nou pa parfe. Me nou kontign fer zefor. Nou pou ena bann fay, tou kom tou pei dan lemond ena bann fay, lepei lepli ris, lepli devlope. Seki inportan, se ki avek ou led kom zournalis, nou trouv fay la, nou dekouver li, nou analiz li, nou konpran li e nou pran bann mezir pou ki li nepli la. Nou kapav zis konn bann detay par rapor a zot stratezi, si ena bizin pran, okip enn priz an sarz, donk asir lapriz an sarz enn touris ki pe gagn enn ka sever, ou alor kouma sa pou pase, ofet, pou ki zot... La priz an sarz medikal d'enn touris. Wi. Be li tre sinp. Se ki tou dimoun, touris ki vinn Moris, dan so package, li ena enn asirans ki kouver bann fre d'enn priz an sarz medikal. Si li ena, li COVID pozitif, evidaman, ena enn prosedir pou li izol limem avek enn swivi medikal. Si demin, swivi medikal demontre ki sa dimoun la, so ka pe agrave, abe li pe transfere dan enn lopital kot li kapav gagn bann swin apropriye. Si demin, ena bann klinik prive ki deside pou ofer bann servis, abe tan mie, sa va ofer enn swa o touris. Epi, si so ka vinn pli grav, li va et transfere ENT, kot ena tou dispozitif apropriye pou tret bann ka grav de la COVID. Wi, nou pou permet petet, ou ti dir mwa trwa kestion, permet enn tipe ou bann koleg, si zot ena dot pwin. Wi, madam? Bonswar. Alor, enn kestion, ena zisteman bann viv apreansion an se ki konsern bann arive touristik ki'nn resaman formile dan sertin artik de pres. Ki ou lopinion lor la? Kone, sakenn ena drwa so lopinion dan enn demokrasi. Mwa, tou seki mo pou dir ou, se ki si nou reisi lareouvertir, tou dimoun benefisie. Ninport ki dimoun, kot li reste, ki so kouler politik, enn misie, enn madam, enn vie dimoun, enn zenn, se tou lapopilasion ki pou benefisie si nou reisi lareouvertir, le tourism repran so lelan, li pou kontribie a lakrwasans ekonomik pou sa lane finansier la, li pou kontribie o devlopman e nou tou pou plis tan bien. Si par kont, lareouvertir pa reisi, lakoz bann koze, bann lartik parsi parla, bann manifestasion pou dekouraz touris vinn Moris, nou tou pou soufer. Parski se lekonomi morisien ki pou rekile, se lotel ek bann biznes ki pou deklar fayit, se dimoun ki pou perdi travay, se planter ki pa pou ena kliantel, se bann pleasure craft dan nou bann lagon ki pa pou kapav travay. Se pou sa ki mo dir li enn koz nasional. COVID, se enn lager saniter kot tou nou popilasion angaze. Si nou tou pa lit kont COVID, nou tou fel. E parey pou lareouvertir e larelans ekonomik, se le patriotism ki bizin prime. Nou tou, avan tou, nou Morisien. Nou tou, avan tou, viv lor sa ti bout later ki apel Moris la. Si sa pei la devlope, li benefisie tou dimoun. Donk mwa, se pou sa taler la, mo inn lans enn lapel o patriotism de tou bann Morisien. Nou bizin reisi lareouvertir kouma enn sel lepep. Fernando Thomas pour Le Défi Quotidien. Bonsoir. Bonsoir. Vi ki Moris klase dan lalis CPC, donk sa pa pou ena okenn insidans lor bann rezervasion pou oktob? Li tro boner pou ki nou kapav dir si ena enn insidans. Mo espere ki li pa pou ena enn insidans. Ou kone Moris, li benefisie d'enn zimaz zeneralman tre pozitif dan lemond. Parski seki nou finn ete, enn destinasion touristik ki boukou, boukou dimoun anvi, omwin enn fwa dan zot lavi, vinn dan Moris. E nou finn travay dir, nou pe kontign travay dir pou ki nou rebatir sa zimaz la, pou ki nou kapav reisi sa reouvertir la. CDC inn fer seki li'nn fer. Si nou travay dir pou explike, nou pe explik ou, nou espere ki sa bann explikasion la, li reperkite sur le plan international. Si la tendance à la baisse du nombre de cas de Covid li kontign prononse, me li normal ki prosin kalkil CDC, nou pou bizin klasifie de fason diferan. Donk, lalit kont Covid, li enn lalit permanan, pou ena bann kou dir e pou ena bann moman kot nou pou reamelior nou pozision, se enn travay ki kontigne. li pa arete zame. Mersi davans pou soutien. Emi Ranga de Rezo One, nou pe koz la reouvertir. Bonswar, madam Ranga. Pou Rodrig le 1er novembre. De ventilators inikman a Rodrig, ki ou pe anvizaz pou fer pou sa? Alor, ziska 1er novembre, donk, nou pou mintenir le protokol prezan, setadir ki pa pou ena bann vol komersial regilie. Kan ena bann demann spesial, nou ava gete kouma kapav konsidere, an atandan ki lezotorite de lasante a Moris kontign travay de tre pre avek bann lotorite de lasante a Rodrig. Dabor pou vaksinn dimoun, lapriorite se laprevansion. Nou satisfe zordi ki dan Rodrig, lapopilasion lokal de pli an pli konsian de bann prekosion ki bizin pran. Rodrig, avek enn ti dekalaz, pe met an ev bann regleman lor vaksinasion obligatwar pou rant dan lekol, pou rant dan lopital, pou rant dan lezot sekter. E donk, laprevansion, nou pe travay boukou e le to de vaksinasion, li, Rodrig ti bien, bien an retar an term de vaksin, e kouma mo ti pe dir ou zordi, plis ki lamwatie de lapopilasion de Rodrig inn fini gagn premie doz. Donk, nou tre konfian ki, disi le mwa prosin, le 60 % de lapopilasion rodrigez pou vaksine. E taler la, mo bliye dir sa, be nou pa aret nou a 60 %, hein. La, nou pe travay pou gagn bann vaksin ki nou pou kapav ofer a bann zenn, a bann adolesan, pou ki pli boukou de nou popilasion vaksine, pli boukou de nou popilasion proteze, biensir. Me nou pou kontign travay. Lakapasite de Rodrig, setadir Rodrig, li finn enn zafer exsepsionel, preske enn mirak, nou reysi prezerv Rodrig, ki pa finn ena enn sel ka de la Covid. E vreman, nou pou fer latet lipie pou li kontign koumsa. Me ou ena absoliman rezon, nou bizin prevwar pou tou kalite senario, ikonpri ki enn zour pa enn zour, ena enn ka dan Rodrig. Donk, ogmant nou kapasite dakey laba, e le minis de la Sante, sertennman, pou dan enn meyer pozision ki mwa, pou donn nou bann detay lor ki kapasite ena dan Rodrig e kouma pe travay pou amelior sa kapasite la avek lexperyans ki Moris inn gagne. Eski le protokol saniter inn fini pare pou Rodrig? Wi, nou ena enn nouvo protokol saniter ki sipoze rant an operasion o 1er oktob, me ki mintnan pou ranvwaye a le mwa de novanm. Oui, donc bonsoir, Paul. Bonsoir. Marie, du Mauricien Week-end. Donc, juste une petite question par rapport à la vaccination. Alors, ou finn dir ki dan kelke semenn, nou pou ariv a 88 % des adultes, un pourcentage d'adultes vaccinés. Mais qu'en est-il des jeunes, justement, des moins de 18, 17, ki ena beaucoup, beaucoup d'inquiétudes au niveau des parents? Eski nou kapav gagn enpe presizion, justement, par rapport à ces jeunes-là et à la vaccination? Alor, nou kone ki an zeneral, bann zenn, mem si zot gagn Covid, e tou dimoun kapav gagn Covid a tou laz, hein, ikonpri bann ti baba, zot ena mwins sans devlop bann form serye, bann form grav de Covid. Me nou swete vaksinn bann zenn pou pa zis protez zot, me osi protez bann dimoun zot frekante, parski sa zenn la, li rant dan so lakaz, so bann gran fami, granper, granmer, dada, dadi, li, si dime li gagn Covid, evidaman, li kapav, san ki li realize, li kapav et enn danze pou bann la. Donk, nou bizin vaksinn le pli vit posib nou bann zenn, nou bann adolesan. Nou pe atann gagn le vaksin Pfizer, ki le sel vaksin a se stad ki rekoni internasionalman kom enn vaksin ki kapav donn bann zenn anba 18 an. Nou gouvernman inn plas boukou komann pou Pfizer, e de ki vaksin rantre, nou fini met an plas enn plan ki nou pe pofine an se moman, pou vaksinn bann pli aze la, hein, bann 17 an, 16 an, 15 an, stratezi kouma pou atenn sa bann zenn la, le consent form pou bann paran, tou sa bann detay la pe diskite toulezour dan le High Level Committee prezide par le Premier ministre. Le test PCR pou bann vwayazer. À retenir. % de la population adulte déjà complètement vaccinée, poursantaz ki le minis Steven Obeegadoo finn kominike zordi tanto. Li finn egalman indike ki ant le 15 juillet ek le 14 septembre dernier, 9367 pasaze finn vinn Moris, parmi 45 vwayazer ti pozitif a la Covid-19. Li dir ki le protokol saniter pe mars kouma bizin, avek reouvertir konplet frontier previ le 1er oktob, nonb de vol pou pas de 15 a 60 par semenn. Li dir ki reouvertir konplet frontier inevitab pou prezerv zisteman lanplwa 100 000 fami ki depann lor sekter touristik. Priorite gouvernman se lasante de tous, me bizin fer lekilib ant lasante e lekonomi, li dir. E konsernan protokol saniter, pa de karantenn pou pasaze fully vaccinated, Terence, bann pasaze konpletman vaksine pou et otorize abor, zot pou bizin prezant enn test PCR negatif. Alor, la nou trouve ki finn ena de mezir ki finn introdwir ki nou pa ti tande avan, savedir, biensir, le touris pou bizin fer enn test avan ki li rant dan lavion pou li vinn Moris. La nou aprann ki le touris pou osi fer enn test PCR a so desann avion e li pou fer enn trwaziem test lor so sinkiem zour, enn lot, savedir trwa test PCR ki enn touris pou bizin fer kan li rant Moris. Alor, li finn donn enn seri de sif, de bann statistik ki finn kalkile par l'OMS. Li dir ki poursantaz transmision, bann poursantaz de mor pe diminie dapre kalkil Lorganizasion Mondial de la Sante. E sa bann sif ki linn avanse la, nou pou debat sa, biensir, dan lemision zis apre avek nou linvite Sen Ramsamy. Nou osi retenir ki pe repous louvertir total de frontier de lil Rodrig, parski pankor ariv a 60 % de lapopilasion ki finn vaksine. Alor, sa reouvertir pe ranvwaye ziska 1er novam, Florence. Voilà, donc la reprise des vols commerciaux lor Rodrig finn reporte au 1er novembre. Terence, c'est concernant justement classification Destination Maurice comme destination à haut risque par Centre américain de contrôle de maladies. Li dir ki li etone, li dir ki Lafrans, Izrael, Lespagne osi lor sa lalis la, e li espere ki sa klasifikasion la pa pou ena okenn insidans lor nou sekter touristik, Terence. E biensir, savedir la, toutswit, nou pou mark enn poz pib e zis apre, nou pou rezwenn zot pou laswit de lemision Au cœur de l'info.